yang tak asing lagi dunia nyata maupun dunia gaib tentunya. Ada Eri Nanda Keyboard. Gas kaje. Sadari kete tak bahang suasana badan bakure bagalui jo para sayang ayah jo mande mangah den ditinggalkan alun lai kue denai jo kasih sayang Suri langkah hari lapatan banang sahalai pamutui pulo sangsaro badan kamang kabatengan badan nasuran di awang-awang talita badanku tak bayang oi mandekandu kamano kakiku malangkah tak sangkuyu tanganan tak sampai menjangkaukan danyo hati samakin batambah san sayuo indah bapiti langang dinan rani tagamang arwanan di badan urang biakan oi ayah jo mande baola denai baan sesonan di badan biak nak nyohilang buat wasa putra entertainment. Suri langkah hari lapatan banang sahalai pamutui pulo sansaro badan kamang kabatengan badan nasuran di awang-awang talita badanku tak bayang oi mandekandu kamano kakiku malangkah tak sangkuyu tanganan tak sampai menjangkaukan danyo hati samakin batambah san sayuong langang dinan rami tagamang arwah nan di badan urang biagan oi ayah jo mande baola denai baan
adonan di badan biar